Qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimawan. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimawan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria al Señor, aleluya, amén. Ñuqanchik ñañanchik Margarita, amén. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna kay tutapi. Amén, gloria al Señor. Ima sumaqmi Dios taytanchik alabaq hamunchik wasinman, gloria al Señor. Ari ñuqamanpas quykuwan Dios taytanchik hatun bendicionta qamkunawan kuska Dios taytanchikman alabaykunanchikpaq, gloria al Señor himnunkunawan. Gloria al Señor, aleluya. Chaynallaqa turiykuna ñañaykuna saludakuntaq sirvanchiktapas. Gloria al Señor, aleluya. Chaynallaqa turiykuna ñañaykuna himno 97 wan, gloria al Señor, aleluya. Kichaykuch himnoykichik 97, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Wiñaymanta wiñaykama munayniyuq Jesusllay, chakiymanta umaykama unqusqallam tarikuni. Chakiymanta umaykama unqusqallam tarikuni. Sinchi sinchi churmichasqa sunqullaypas Cristolla, huchallaypa qanrachasqan. takikuna, sunqumanta takisqaqa ari sintinkim Dios Tayta presencianta. Gloria al Señor, aleluya. Chaynallaqa 134, gloria al Señor, aleluya. Alabado sea el Señor, aleluya, gloria al Señor. Chuyay, chuyay, Dios nillay, Sapallaykim kapullawanki. Sumaq sumaq taytallay tukuy richkaq pacha unanchaq. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Tukuy atiq taytallay qamllapunim kapullawanki. Kay pachapi cuidaqllay supaymanta libraykuwanki. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Allpamanta ruraqllay churikitam kachamurqanki. Kuyakuqniy Señorllay musuqtaña rurawananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuqniy Jesusllay sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay Kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuqniy Jesusllay sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, bendito Dios. Taytanchik kaypi kachka turi ñañaykuna, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, ñuqawanqa kaykamalla hermananchik María, María puntaman, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Sayariykusun turi ñañay, amén. Ima sumaqta himnopas rimapayawanchik, amén. Gloria al Señor. Unqusqaña kaptinchikpas Dios Taytam sanoyachiwanchik, amén. Gloria al Señor, paypi masta hapipakusun, amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa ñañanchik Cecilia kurukunawan pasaykamanankama. Gloria a Jesús, chaypi yupaychay turi ñañay. Makikita uqhari, aleluya. Gracias Dios nini, Dios Taytanchik kaypi kachkan. Aleluya. Gracias Taytay, gracias Dios nillay. Kaqaya kay kawsayni. Kaqaya. Kaya kay yupaychayni Taytay chaskiykullaway. Chaskiykullaway ama hina kaspayki Diosnillay, aleluya. Chuya Dios, atiyniyuq Dios. Imach mana qamta yupaychaykimanchu. Taytay, qammi chinkay ñanta purichkaptiy akchiynikiwan tariykamuwarqanki. Gracias, Diosnillay. Chaychu mana qamta yupaychaykiman, qamta hatuchaykiman. Manam imaypas kanchu quykunaypaq. Imapaqtaq valinman Taytay, mundo entero ñuqapa kaptinpas manam imapaqpas valinchu Taytay, aswanqa qampa qayllaykipi kaymi mas allin. Qanwan kawsakuymi suma sumaq Taytay. Chuya Espíritu, hamuy kawsayniykuman. Chuya Espíritu, munaychakuy kawsayniykupi. Qammi kanki prometido don, qammi kanki chay consolador. Munaychakuy kawsayniykupi ama hina kaspayki. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya, bendito el nombre de Jesús. Hinalla yupaychay ñañay turi, hinalla adoray Dios taytanchikman, aleluya. Aleluya, Señor, taytay, presenciayki hamuchun kay lugarman. Atiyniki taytay, uncioniki. Ruparichiy kawsayniykuta taytay. Manam hinalla kayta munanikuchu Diosnillay. Hamuy taytay, hamuy. Hamuy Diosniy, hamuy. Aleluya. Iskaylla kimsaya. Chawpinpi kachkan Dios taytanchik. Adorasun payman yupaychasun. Adorasun huk sunqulla. Huk sunqulla adorasun. Siente, provoca chaypi Diospa presencianta. Provoca Diospa presencianta. Manam hinalla lluqsiyta munanichu taytay, huntaway. Espíritu de Dios, Espíritu de Dios. Espíritu de Dios, paséate en este lugar, Señor. Almaymi taytay, qanmanta yakunayasqa. Almaymi taytay, qanmanta yakunayasqa. Taytay, presenciaykita sientispayqa allinmi kani. Presenciaykita sientiruspayqa allinmi kani, Señor. Aleluya, aleluya. Qunqurispa asuykamullayki. Qampa qayllaykiman taytallay. Qunqurispa asuykamullayki. Qampa qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Qampa qusqaykim. Chaskikuway niy, chaskikuway. Chaskikuway niy, aleluya, adoray. Chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypas yupaychayta Quyki Taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypas yupaychayta Quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, Señor. Chaskikuway Taytay, Señor, adoraykim, yupaychaykim. Taytallay. Adoraykim, yupaychaykim, Dios niy. Chaskikuway, chaskikuway. Chaskikuway, Taytay, chaskikuway. Aleluya, aleluya, Señor. Sunqullayta quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Señor. Hinalla yupaychay, ñañay turiy. Hinalla yupaychasun Dios Taytanchikman. Hinalla adorasun payman, aleluya. Gracias, Señor, aleluya. Bendito Dios, gracias, Señor. Yupaychasun, amén, gloria al Señor. Makikita taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita taytay, kuyakuynikiwan. Makikita taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita taytay, Wiña wiñaypaq, makikita taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita taytay, kuyakuynikiwan. Makikita taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita taytay, wiña wiñaypaq. Hinalla yupaychasun, pay hamunankama. Kay pachapi manapa. Dios. Amén. Kaykamalla ñuqawan ñañanchik María continúanqa. Gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi turiy ñañay payman yupaychay. Amén, gloria a Jesús. Hinalla chaypi makikita uqariy, aleluya. Ima sumaqmi payman yupaychay. Aleluya. Diospa presencian kaypi kachkan turiy ñañay. Aleluya. Ikuykuyarikuchun, gloria a Jesús. Manam kay puntapi sayaqmantachu turiy ñañay Diospa presencian sientinaykipaq aswanqa kikikimanta. Kikikimantam depende Diospa presencia siente. Aleluya. Diospa promesanqa hatunmi turiy ñañay. Diosqa ninmi qillqanpi maypipas chaypipas iskay kimsalla tukuy sunqumanta mañakuwaptinqa. Ñuqam kachkani paykunapa chawpinpi ninmi turiy ñañay. Kaypi kachkanchik más de kimsa. Chaychu mana Diospa presencia chaqchukamunman. Ni taytay quway huk sunquta, llampu sunquta, qampa qayllaykipi waqakunaypaq ni aleluya. Manam imayna musqay hinalla kutiyta munanichu wasiman. Qampa presenciayki sientiyta munani, taytay. Musuq experienciata quway, Dios nini. Aleluya. Mañakuy turiy ñañay, mañakuy. Diosninchik kaypi kachkan, imata munanki pay ruwananta kawsaynikipi. Haykapkamataq hinalla, hinalla. Taytay, manam hina kaqlla kayta munanichu ni. Yanapaway, kallpanchaway ni turiy ñañay. Aleluya. Chuya Dios, atiyniyuq Dios. Ima sumaqmi Diospa presencianpi waqakuy turiy ñañay. Mejor lugar Dios Taytapa presencianpi kay turiy ñañay. Aleluya. Dame un corazón sensible a tu presencia. Aleluya, mañakuy turiy ñañay, mañakuy. Taytay tukaykuway ni. Chuya Espíritu amuy kawsayniman ni turiy ñañay. Imaynam nanaywan qaparinki chayna qapari Diospa qayllanpi. Aleluya, imaynam chay taruka chuyni urqupi qaparirqa chayna hina qaparisun Diospa presencia sientenachikpaq. Chuya Espíritu chaqchurikamuy ni sunquyman hamuy. Sunquy kachun qampa wasiyki Chuya Espíritu ni aleluya. Aleluya. Mañakuy. Kuyakuy turiy ñañay, Dios kaypi kachkan. Taytay, rimapayawayni, taytay, qam yachachiway imayna qam qatikuyta, imayna qam servikuyta, taytay, yachachiwayni, aleluya. Chuya Dios, atiyniyuq Dios. Taruka yakumanta yaku maskachkaq hina, chaynam almallay Diosnillay qanmanta qaparin. Taruka yakumanta yaku maskachkaq hina, chaynam almallay Diosnillay qanmanta qaparin. Almaymi yakunayasqa Almaymi yakunayasqa, kawsaq Tayta. Diosmanta. Almaymi Almaymi yakunayasqa kawsaq qayllaykimanta, Diosnillay. Sapa punchawmi hamusaq Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman, Taytayni. Sapa punchawmi Sapa punchawmi hamusaq qampa qayllaykiman, Diosnillay. Yuyarinim kaykunata. Manachu yuyariwaq imaynataq qamta rikurqanki mana Diosta riqsispa? Takispa kusikuywanmi yupaychasayki. Kunan imaynam kachkanki? Yuyarinim Chay agradecikuymanta manachu Diosta yupaychawaq tukuy sunquykimanta? Takispa kusikuywanmi Manachu chay agradecikuymanta paypa sutinta yupaychawaq? Almaymi yakunayasqa kawsaq Aleluya. Diospa presencia kaypi turiy ñañay. Yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Dioslla. Aleluya. Hamuni qampa qayllaykiman, Diosnillay. Qayllaykiman Dioslla. Hamuni qayllaykiman. Waqayllakimi karqa. Qam waqasqa kachkaptiyki Dios Tayta tarimusurqanki. Aswan llapa runapas tapusunki, maypitaq Diosniyki nispa sasachakuypi kaptiyki. Manam chay sasachakuy turiy ñañay wiñaypaqchu, aswanqa qam iñiyniyki wiñananpaqmi. Iñiyniyki wiñananpaqmi chay sasachakuy kawsaynikipi. Kawsaq Diosmanta almaymi Almaymi yakunayasqa, Tayta. Kawsaq Diosmanta sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Dioslla. Sapa punchawmi hamusaq Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman, Taytay. Imanasqataq alma Aleluya. llakikunki suyayraq Diosniyki Diosninchikpi suyasun. Yupaychanayraqmi. Imanasqataq almay Ukuypi llakikunki suyayraq Diosniyki. Chaynayraqmi, aleluya. Aleluya, payqa kaypi kachkan. Aleluya. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchaw maskayta yachachiway Taytay. Qayllaykiman Diosllay. Kay aychayqa pisiparunñam, wayarunñam. Ukuypi llakikunki. Pero qammi Taytay yanapaykuway. Kallpanchaykuway ama hina kaspayki. Taytay, sapa punchaw qam yanapaykuway. Aleluya. Promesaykikunaqa hatunmi chiqapmi Taytay. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Maymantaq riyman qayllaykimanta astawanqa qanmanmi hamuni Taytay. Chuya Dios, atiyniyuq Dios. Qayllaykiman Diosllay, almaymi Almaymi yakunayasqa. yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi Almaymi yakunayasqa Taytay. kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq Taytay, yanapay sapa punchaw qam maskanaypaq. Sapa punchawmi hamusaq Chuya Espíritu, qayllaykiman Diosllay. munaychakuy kawsayniypi. Almaymi yakunayasqa Chuya Espíritu, kawsaq Diosmanta. munaychakuy. Almaymi yakunayasqa Chuya Espíritu, kawsaq Diosmanta. qampa wasiyki kachun sumaq. Punchawmi Qam sunquy ukupi kawsay. Chuya Espíritu. Punchawmi hamusaq qayllaykiman. Ima sumaqmi qampa qayllaykipi kay Taytay. Mayna allinmi qanwan kawsakuy. Mayna sumaqmi qam yupaychay Taytay. Mayna allinmi qampa qayllaykipi kay. Chuya Dios, atiyniyuq Dios. Sapa punchaw qariwayku Diosnillay ama hina kaspayki. Sapa punchaw kallpanchawayku Taytay ama hina kaspayki. Yachayta, iñiyta, kallpata quykuwayku. Yachaywan huntaykullawayku Taytay, qampa qillqaykita. Munanichu. Qampa yachaynikiman hina. Kay pachapi. Aleluya. Ñakarikunam kay pachapi. Ima sasachakuypas hamuchun kawsaynikiman, pero ama karunchakuychu Diosmanta. Diosnillay. Chuyayaypi Ima sasachakuy hamuptinpas Dios, ama karunchakuychu Diosmanta, aswan masta hapipakuy payman. Aleluya. Makiykipi kawsayta munani, Taytay. Dios Taytallay, waqaychaykuway. Kawsayninchikqa wayta hinam turiy ñañay. Manam yachankichu imay hora Tayta Dios kawsaynin qayllanman qayamusunaykita. Manam yachanchikchu imay horam Tayta Dios qayamuwananchikta. Imaynam Diospa nisqan hina amaya afanakusunchu kay pachapi kaqwan, sinoqa Tayta Diospa kaqpiya kawsasun turiy ñañay. Kay punchaw tukuruchkanman hina, chaynaya Dios Taytata maskasun. Imaynam qam kayllaña. Aleluya. Dios Taytallay, Imach mana Diosta yupaychachwanchu turiy ñañay. Hatarisun. Taytay yachayta quwayni. Yachaywan qamta qatikunaypaq. Aleluya. Kawsayninchikqa tukurunmanmi turiy ñañay Dios Tayta qayaykamuwaptinchik. Pero imataya cuentata qusun Diosman qam ñuqa. Ima ninki, ima nisunya Dios Taytata paypa qayllanman chayaruspayki. Dios Taytallay. Ima ninkitaq paypa qayllanman chayaykuspayki. Hinallachu chayasun turiy ñañay. Vacío makichu chayasun Diospa qayllanman. Dios Taytallay. Hatarispa turiy ñañay, Diospa obranta ruwasun. Punchawqa tukuruchkanña. Wataqa tukuchkanmi ñañay, Diospa munan kayllaña. Aylluyki salvasqañachu kachkan. Aylluyki Diospa wasinman chayaramunñachu turiy ñañay. Imatam ruwachkanki aylluykirayku. Taytay aylluyta qispichini. Aleluya. Gracias, Dios nillay, aleluya. Gloria al Señor, amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Ñuqapaq hatun bendición, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Dios taytata yupaychaykusun, amén. Gloria al Señor. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim. al Señor, michiqninchik Esther Castillo Galindo, paywan saqiykunaypaq. Amén. Dios tayta Gloria a Dios, amén. Aleluya, gracias hermana María, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turillaykuna, amén. Aleluya, haykam kusisqa rikukunchik Diosninchikpa wasinpi, amén. Aleluya, Diosninchikpa wasinpiqa, aleluya, sumaqmi kawsakuy, amén. Aykunan musu jovenkuna, gloria al Señor, kaypi paykuna dirigichkan, amén. Haykataq mañakuchkankichik musukunapaq, alesipaskunapaq, quechua rimaqkunapaq, gloria a Dios. Aleluya, amén. Aleluya, mañakusunchik ñañaykuna, turaykuna, gloria al Señor, hatunmi Dios ninchik. Amén. Saludanchik makichaykichikta uqariychik. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Gloria al Señor, aleluya. Tukuy Bolivia llaqtapi Tayta Dios saminchasunkichik. Waka Perú llaqta, Perú profundo nisqanpi, Paucar del Sarasara, gloria al Señor, Chaviña, amén. Coracora, Andamarca, chay llaqtakunatan saludanchik, amén. Ayacucho llaqtata, Apurímac, Cusco, Arequipa, kay Perú llaqtanchikqa quechua rimaqmi, amén. Chaymi ñuqanchik juntachikunanchik Chuya Espirituwan, aleluya, runa masinchikman rinanchikpaq. Ayllunchikkunaman rinanchikpaq, kay palabrata willakunanchikpaq. Ima ninmi Tayta Dios, munaptin o mana munaptin, iñiptin o mana iñiptin, wiñakunanchik, willakunanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Mateo capi, bueno, primero saludar. Lucrecia Mamani. Amén. Haykan saludanchik makichanchikwan. Amén. Turinchik Luis Morales. Amén. Tayta Dios saminchachun. Turinchik Luis Morales. Amén. Tayta Dios yanapachun. Pay ñuqanchikwan siempre. Amén. Aleluya, kuyawanchik pay. Wilber Yucra, Jessica León, Rosa Mamani, Vilma Jorimanya, Leonidas Estalla, Robert Nilo, Mauricia Guamán, Avi Gallegos, Dominga Chino, Alejandra Jayoxa. Amén. Alejandra Jayoxa. Haykam, amén ninkichik. Amén. Gloria a Dios, kusikunchikmi. Llaqta masinchikkuna uyariwanchik. Ñuqanchikwan. Aleluya, amén. Turinchik Francisco Bonifacio, amén. Pay kachkan un poquito delicado, pero mañakusunchik paypaq. Achkam ancianokunaña kachkan, manaña atimunñachu chayamuyta. Pero wañukuspapas Tayta Diospa makinpim wañukunqaku. Amén. Chaymi hamunqa huk wañukuy punchaw, chaypaqmi preparasqa kananchik. Mana manchakunanchikchu wañuytaqa, aswanmi kusikunanchik. Amén. Aswanmi kusikunanchik, chay punchawmi chayamunqaña. Kichaykusunchik Mateo capítulo 5. Mateo capítulo 5, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Amén. Mateo capítulo 5, verso 14, 15. Verso 14, 15. Qillqaykita kichaykukuy. Kichay. Tayta Diospa qillqanta. O Bibliaykita kichay. Llapanchikmi llapallan runakunam Bibliayuq kanan. Arí, runakuna Biblianta tarinmi. Amuletuta hinam guardan. Uma patanman churan almohadata hina, hinaspam nin, kay Bibliam ñuqata guardawanqa Satanasmanta, nispa. Manam Bibliachu, sino palabranmi. Ñawinchananchikmi, amén, Diospa palabranta. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Qamkunaqa kay pachapi runakunapaqmi akchiy hina kankichik. Urqupa puntanpi llaqtaqa manam pakasqachu, manataqmi achkitapas ratachinqa cajonpa ukuman churaykunanpaqchu. Aswanqa altoman churaspanmi chaynapi wasipi kaqkunata akchinanpaq. Chaynayá qamkunapas runakunapa qayllanpi akchiychik, chaynapi allin ruwasqaykichik, aleluya, qawaspanku hanaq pachapi Tayta Diosninchikta yupaychanankupaq. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Ni Tayta Diosta, papallay, rimapayaway, yachachiway. Aleluya, quizás uyarirankiña kay, aleluya, kay palabrata, pero qunqarunkim. Qunqarunkim akchiy kasqaykita. Qunqarunkim akchiytapas. Qunqarunkim Tayta Dios laduykipi kasqantapas. Niy Taytallay qanmi kaypi kachkanki. Yanapaykullaway Diosllay. Yanapaykullaway Taytallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Diosninchikpa qillqan. Tiyachaykuychik Tayta Diosta yupaychaspa. Gloria al Jesús. Aleluya. Amén. Imaynataq Tayta Diosninchik nin qamkunam kankichik akchi, akchiypaq churasqa. Manam tutayaypi kananchikpaqchu, sino akchiypi kananchikpaq. Imataq akchi? Kay kay focokuna nisqan imatataq ruwachkanku? Achkiwachkanchik, achkiwachkanchik. Chaynachu manachu? Amén. Sichu mana kanmanchu kay kay luzkuna, imaynataq kay local kanman? Tutay tuta. Chaymi kay pacha, aleluya, akchisqa kachkan Tayta Diospa iglesianwan. Kay pacham akchisqa kachkan Tayta Diospa qillqanwan. Gloria a Dios. Ñuqanchikpas akchiypi purinchik Tayta Diospi iñikuspa, Cristopi iñikuspa, hinaspapas palabranpi kawsaspa. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Amén. Chaymi qam yachanayki ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diosqa qayawanchik ñuqanchikta, llapanchikta, manam tutayaypi kananchikpaqchu, ni tutayay kananchikpaqchu. Tayta Dios qayawanchik akchinanchikpaq. Tayta Dios qayawanchik kay mundum kachkan tutayaypi hina ñuqanchik paykunata akchinanchikpaq. Wasiykipi tutayay, imaynataq tutayay? Mana kanchu Cristo, mana kanchu alabanza, mana kanchu salmo, himno, mana kanchu allin kawsay. Wasiykipiqa musicakuna mundano, mundano música, hinaspas imakunam kan? Trago, pelio, lisura, millaykuna, chaymi tutayay kawsay. Pero akchiypi kaqkunaqa wasinpim gloria a Dios kan. Haykataq wasiykichikpi gloria a Dios kan? Haykataq wasiykichikpi aleluya kan? Amén. Sichu qam wasiykipi mana ninkichu gloria a Dios, tutayaypim kachkanki. Sichu qam wasiykipi ninki aleluya, aleluya, akchiypim kachkanki. Chaypaqmi Tayta Dios qayawanchik akchiypi purinanchikpaq. Kikin Cristonchikmi nirqa, pikunatataq nirqa? Discipulonkunata. Amén. Ñuqanchikpas kanchik paypaq discipulon hina. Purichkanchik paywan, mana cuentata qukunchikchu, pero payqa ñuqanchikwan, ñuqanchikwan, may risqanchikpi kachkan, ñuqanchikwan, ñuqanchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. May risqanchikpi purichkan, akchiwachkanchik, ñuqanchikpas akchichkanchik, Cristonchik vidanchikpi kasqanrayku. Sichu mana Cristonchik kanmanchu vidanchikpi, manam akchiyta atichwanchu ñañaykuna. Amén. Chaymi ñuqanchik akchinanchik. Imawantaq akchinanchik? Si miski siminchikwan, akchinanchik kuyakuyninchikwan, akchinanchik Tayta Dios kuyasqanchikwan. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosninchik palabranmi akchichiwanchik. Tayta Diospa palabranmi, gloria al Señor, ñuqanchikpi hinaspam kusichiwanchik Tayta Diospa palabran. Amén, kusichiwanchik. Haykam kusisqa kachkankichik? Gloria al Señor. Amén. Ima imaynataq munan Tayta Dios kananchikta? Apóstol Pablom karqa huk maestro. Tayta Diospa, amén, apostolnin. Tayta Diospa akllasqan. Tayta Diosta kasukuspanmi kay apu runa Pablo sutiyuq ñañaykuna, aleluya, akllasqa karqa kay palabra predicananpaq. Paymi apóstol Pablo, aleluya, Cristonchikwan kuska puriq, Chuya Espirituwan juntasqa karqa. Imayna juntasqa kasqanraykum Tayta Dios vidanta usarqa. Tayta Dios yachachirqa. Tuta punchaw pay oracionpi karqa. Tayta Dios audiblemente rimaq. Gloria al Señor, aleluya. Pitam rimaq? Rimaq, gloria al Señor. Pitam rimaq? Apóstol Pablota rimaq. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Gloria a Cristo. Chaymi Filipenses capítulo 2, verso 15 nin. Chaynapi mana culpayuq hinaspa mana huchayuq kaspaykichik Diospa churin chuya sunqu kankichik. Amén. Aleluya. Imaninmi tay qamkunan kanaykichik mana culpayuq. Imaninanmantam chay. Amén. Manaya pipas nisunkichu kay qhari runaqa kaynam, kay warmi, kay warmiqa kaynam, kaynam purin, llullam, kaynam ruman, kaytam payqa fallan, kaytam huchapakun. Aleluya. Chaymi sutin mana culpayuq. Castellanopim nin irreprensibles. Mana pipas reprendenchu. Amén. Mana pipas atinmanchu reprendeyta. Ni imatapa, porque payqa derecho, derecha. Santo Espíritu juntasqa. Tayta munasqanta ruwaspa. Amén. Cuidakun huchamanta, cuidakun imamantapas, cuidakun. Tayta Diosta agradan. Chaymi apóstol Pablo nirqa Filipenses, amén, llaqtata. Kay Filipo llaqtam karqa huk llaqta, amén, kuyarqa apóstol Pablota, yanaparqa tukuy sunqunwan. Gloria al Señor. Qamkunam kankichik mana huchayuqpaqña. Kay uyariychik kayta, ninmi kayna, qamkunam kankichik, amén, Diospa churin, chuya sunqum kankichik qamkunaqa. Haykataq chuya sunqu kaypi? Chuya sunqum qamkuna kankichik. Millakuypaq huchallikuq runakunapa chawpinpim qamkuna kachkankichik. Millakuypaq. Tayta Diosmi millakun huchasapa runakunapa runakunata qawaspa. Ñuqanchikpas kachkanchik paykunapa chawpinpi. Mana ñuqanchik escapayta atinchikraqchu. Tayta Diosmi munan kay pachapi ñuqanchikpas kananchikta, akchinanchikta. Paypa voluntadninmi kan, ñañaykuna, haykam uyarichkankichik. Paypa voluntadninmi ñuqanchik kay pachapi kananchik. Gloria kachun Taytanchikman. Haykam amén ninkichik. Gloria al Señor, aleluya. Entonces ñañallaykuna yachananchikmi maypi ñuqanchik kasqanchikta. Ñuqanchik kachkanchik millay huchapi runakunapa chawpinpi. Millay huchapa. Paykunapa sunqunqa yana yana. Paykunaqa manam kuyawanchikchu ñuqanchikta. Chiqnipakuwanchik. Pero Tayta Diosqa kuyawanchik. Gloria millakuypaq huchallikuq runakunapa chawpinpim kachkanchik. Qamkunaqa tutapi kanchaq, qamkunam kachkankichik tutapi runakunata kanchaq. Chaska hinan sutilla lliwpa riqsisqan kachkankichik. Ima sumaqmi ñuqanchik kanchik ñañaykuna. Chaskata riqsinkichu? Chaskaqa ñañaykuna akchikunmi. Amén, lucerokuna, chaskakuna. Mana paykuna kaptinqa kay mundo kanman tutay tuta. Mana kanmanchu chaska, killa, mana kanmanchu inti. Imaynaraq kanman kay mundo? Pitaq chay intita ruwan ñañaykuna? Tayta Diosninchikmi churan intita. Tayta Diosmi chay, amén, chay chaskakunatapas churan. Adornopaq. Paypa unanchasqanmi kay mundo. Pay kusikun kay mundowan. Kay mundoqa suma sumaqmi. Pitaq malogran kay mundota? Huchasapa runakuna, guerra munaqkuna, chiqnikuy munaqkuna, política munaqkuna. Amén. Chay, aleluya. Chaykunaqa munan qullqillata huntayta, qullqilla qullqillaraykum yaykunku paykuna. Paykunaqa manam kanchu umanpi. Mana ñuqa riqsinichu allin presidente kay Perú llaqtapi. Mana. Llapallan carcelman, llapallan carcelman. Imarayku mana allinta ruwaspanku. Entonces hatikunku achkallaña chay runakunata, pero tutayaypi purichkanku paykuna. Ñuqanchikñataqmi chay ukupi kachkanchik, gloria al Señor. Amén. Haykataq akchichkankichik? Haykam akchichkankichik? Aleluya. Imaynam akchinki Tayta Diosta kasukuspa? Imaynam akchinki Chuya Espirituwan juntaspayki, juntakuspayki? Haykataq kachkankichik lenguaskunapi rimaspa Chuya Espiritupa? Haykam munankichik Chuya Espirituta? Maskanaykichikmi, mañakunaykichikmi, musu, musu sipaskuna. Necesario kay tiempokunapi qamkuna maskanaykichik, gloria al Señor, aleluya. Purinaykichik qamkuna chuya kawsaypi. Sunquykichikpas kanan chuya. Aleluya. Hinaspapas mana qamkunaqa mundowan kuskachu puriwaqchik. Qamkunaqa ayqikunaykichik, joven musu jovenkuna, Mundoqa fuerzayuqmi. Uyarichkankichikchu? Mundoqa fuerzayuqmi. Fuerzayuqmi saqra mana allin. Saqraqa aysasunki, aysasunki, qawachisunki, nisunki qam quechuata yachanki, quechuata rimanki, imapaqtaq quechuata? Imam valen quechua? Pobrekunam quechua rimaq, wakchakunam, ignorantekunam, amén, quechua rimaq nisunki. Pitaq chayta rimachkan? Satanás. Tayta Diosqa kuyawanchikmi ñañaykuna. Tayta Diosqa akllawanchikmi ñuqanchikta. Señorninchik Jesucristom, amén, manam payqa purirqachu apu runakunawan. Payqa purirqa humilde runakunawan, wakcha warmiwan, wakcha qhariwan, wakcha aylluwan puriq. Achka achkan wakchakuna karqa chay tiempokunapi. Analfabeto runakuna achka achka. Paykunam hatiq. Paykunam mana pipas yanapaqnin karqachu. Pero kikin Tayta Diosmi yanapaykurqa. Kikin Tayta Diosmi sanoyaykachirqa unquptinpas. Tayta Diosmi, aleluya, yanapaykurqa ima munasqanpi ñañallay. Amén. Chaymi jovenkunatapas, aleluya, rimapayan apóstol Pablo. Imatataq nin? Primera Timoteo 4:12. Chayta umaykiman churanayki. Imatam nisunki Tayta Dios? Jovenraq kaspaykiqa ama piwanpas qam pinqachikuychu. Wakin jovenkunam pinqaypi kachkan. Ale pinqaypi. Amén. Wak imanasqa pinqaypi? Mana allinta purinchu. Yachaq tukus purinku kaylawman waklawman. O upa upa purinku. Complejado purinku. Mana ñuqanchik complejado kachwanchu. Manam traumasqa kachwanchu. Chaypaqmi chayamurqa Cristo. Aleluya. Libre kanaykipaq, paypas kasunaykipaq, aleluya. Mana qam pampa hawa puriwaqchu, mana. Imaraykun qam pampa hawa churin qam purinki? Suwachu kanki? Suwakunallam pampa hawa. Huchasapakunam mana ñawintapas hawachikunchu kayna. Pinqakunku. Sichu qam kanki libre, hawankim ñawiwan, ñawikita ñawiwan. Amén. Papay niq, suwakunaqa manam hawasunkimanchu ñawi ñawiwan de frente. Suwakunaqa purin kayna. Chay niwaq papay niwaq chaynata. Ñuqa hawan ñawi wakinkuna hawawanchu. Pero, aleluya, chayta mañakunayki Tayta Diosta. Taytallay, yanapaway. Haykam amén ninkichik? Alabay Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Amén. Así que icha pinqaypi kachkanki. Amén. Tayta Dioswankunaqa manam pinqaypi kanmanchu. Castellanopim nin, los hijos de Dios nunca serán avergonzados. Manam pinqaypi kanmanchu. Si qam pinqaypi kachkanki, hamuruwachkanki, estás obrando mal. Mana allinchu kawsanki. Estás desagradando a Dios. Algo pasa. Manam yanqallachu pinqaypi purinchik. Amén. Imaraykum pinqaypi kan? Imaraykum qam chayna kanki? Huchapi akachkanki. Chaymi mana uyariytapas atinkichu kay palabrata. Puñuchkanki. Alabay Tayta Diosta. Alabay Diosta. Imamanmi hamunchik wasinman? Fuerzata hapispa Tayta Diosta yupaychanapaq. Tayta Diosmi apamusunki kay palabra uyarinaykipaq. Tayta Diosmi apamusunki vidayki cambiananpaq. Ama tutayaypi kanaykipaq. Ama tinieblas kanaykipaq. Ama huchasapa kanaykipaq. Ama millay kawsaypi purinaykipaq, sino akchiypi purinaykipaq. Ama pinqaypi purinaykipaq, akchiypi purinaykipaq. Chaymantam qam ayqikunayki. Wakinkunam, aleluya, jarauya. Jarauya. Imata jarauya? Mana pinqakuyniyuq, sinvergüenzas, ¿no? Jarauya. Manam pinqakunchu Tayta Diosta. Ma honranchu Tayta Diosta. Hamunku kayman munasqan tiempo, munasqan hora. Huk punchaw hamun, huk punchaw mana hamunchu. Huk punchaw chay chayna ninku, Espíritu Santo huntaykuway. Mana huntasunkichu chayna kaptiykiqa. Qamqa kanayki fiel. Fielmi kanayki. Kasukunayki palabrayki, palabranta, palabranmi nin, ama qamkunaqa kaychikchu wakinkuna hina. Amén. Munasqanku hora hamunku, munasqanku tiempo hamunku. Qanmi kanayki fiel. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Imanimi castellanopi. Aleluya, no dejando de congregar como algunos tienen por costumbre. Costumbrinñam chay. Kunan risaq, paqarin mana. Kunan risaq, paqarin mana. Ariraniñam anexoman. Imataq anexo? Tayta Dios iglesiaman chayamunayki. Gloria a Jesús. Campo Blancoqa chayqa prueballamiki. Kaypim kachkan Tayta Dios. Kaymi Tayta Diospa wasin. Kaymi Tayta Diospa wasin. Entonces, jovenkuna, ama penqaypi churakuychu kikiyki. Kikiykim penqaypi churakuchkanki. Dama, caballero, ama penqaypi churakuychu. Aleluya. Amén. Qamqa aswan kanayki, iñiqkunapa ejemplon kanayki. Imaynataq iñiqkunapa ejemplon? Dama kaspa, caballerokuna, caballero kaspa, joven kaspa, ejemplo. Ejemplo imaynataq kanman? Chayaramun día sábado. Sábado imataq? Ayuno de la iglesia. Iglesia huñunakun ayuno, iglesia. 7 de la mañana, nada. 8 de la mañana, nada. 9 de la mañana, nada. 10. Uyarichik. Ayunuqa de 6 de la mañana a 6 de la tarde. Amén. 6 de la mañana a 6 de la tarde. Imanaq tukunchik las 4. A veces templo limpiananchikrayku. Pero sichu qam yachanki las 6 kama, manaraqmi cortawaqchu ayunuta. Amén. Tumpataraq uraykukuwaq kay law kuchu kuchupi maymanpas. Utaq qam quizás ayunachkanki 5 de la mañana, 6 de la mañana, entonces ña allinña. Pero imaynataq kanman ayuno las 11 de la mañana. Allinchu chayqa. Chay mana munanchu Tayta Dios. Chaymi penqaypi karunki. Chaymi sasachakuypi karunki. Mana Tayta Dios kasukusqaykirayku. Ejemplo ya kay ninmi. Iñiqkunapa ejemplo. Haykataq qamkuna ejemplo kankichik. Sichu manaraq ejemplo kankichik, taytay ejemplo kasaq. Taytay yaykusaq wasiykiman temprano. Imakunapitaq ejemplo kanaykichik? Qamkunam ejemplo kanaykichik rimayniykichikpi. Imaynataq rimayniyki? Imatam riman simiykiwan? Imamantam primeramente rimanki? Obramantachu rimanki? Negociomantachu rimanki? Chismoseriachu chayaramun vidaykiman? Aleluya. Imamantam rimanayki? Tayta Diosmanta. Obranmanta rimanayki. Hinaspapas ejemplo kanayki kawsakuyniykipi. Imaynam kawsakuchkanki esposaykiwan, tayta mamaykiwan? Kasukuchkankichu? Aleluya. Esposaykita kuyapayachkankichu? Esposoykita respetachkankichu? Aleluya. Esposotaqa respetana. Wawaykichiktapas yanapachkankichikchu? Icha maqachkankichik, laqyachkankichik. Wawakunataqa arí corregina, pero manam sapa punchawchu, amén, maltratanki, manam. Kuyakuyniykipi kanayki ejemplo. Amén, kuyakuyniyki kanchu manachu? Iglesiaqa hatun kuyakuyniyuqmi kanan. Iñiyniykipi, hay fe, iñiyniykim kanan ñañaykuna. Chaynataq chuya sunqu. Principalmente chuya sunqu kanaykipim kanayki, Berta, ejemplo. Alabay Tayta Diosta. Ejemplo kanan Tayta Dios munan ñuqanchik o jovenkuna, musu jovenkuna, ejemplo kananta. Ejemplo. Ejemplo. Imataq ejemplo? Puntata imatapas ruwanki. Allinta imatapas ruwanki. Allinta. Simplemente allinta. Especialmente allinta. Imaynataq allin ruway? Tayta Diosmantam hamun allin ruwaypas. Imaynam allin ruway? Tayta Diospa yachayninwanmi allin, allinta ruwanchik imatapas. Imaynam sumaq consejo Tayta Diospa? Allinta ruwaychik, ejemplo yakaychik, rimayniykipi, kuyakuyniykipi, fiel kayniykipi, chaykunapi kaykichik qamkuna ejemplo. Gloria al Señor. Aleluya, porque ñuqanchik hatikuchkanchik Cristonchikta. Gloria a Jesús. Amén. Ñuqanchikqa Tayta Dios hayawanchik imapaqmi? akchinanchikpaq. Imaynam akchisun? Ejemplo kaspa. Chay akchinki. Mana ejemplo kaspaqa mana. Huk punchaw akchirunki, paqarinñataq tutayaypi. Mana, sapa punchawmi akchina, akchina, akchina. Akchiypi, akchiypi kananchik. Mana facillachu, valientekunapaqmi kay. Valientekunapaqmi. Gloria a Dios, aleluya. Haykataq valiente. Amén. Aleluya. Wakinkunam, aleluya. Amén. Akchiqkunam Tayta Diosta honranku. O sea, obedece a Dios. Tayta Dios mana kayta munanmanchu. Tayta Dios desagradakunman, manam kayta ruwaymanchu. Nispan paykuna akchinku, hinaspa kasukunku Tayta Diosta, makinpi purinku. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Chaymi Salmo 119, ima ninmi? Jovenqa imatataq, imaynataq, imaynapi, imaynataq kawsayninta chuyanchachinqa, jovenkuna. Imaynataq qam chuyanchanki? Imawantaq chuyanchanki sunquyki? Tayta Diospa qillqanwan. Amén. Imaynataq kawsayninta chuyanchachinman? Kamachikuyniykita ruwayman churaspanmi. Kamachikuynin Tayta Diospa qillqan. Chaykunata, gloria a Dios. Amén. Churayman, kamachikuyninta ruwayman churaspan. Kaytam ruwasaq. Ima nisunkim Tayta Dios kunan? Ejemplo kay. Ruwankichu icha manachu? Haykam ejemplo kankichik kunanmanta? Haykam akchinkichik kunanmanta? Akchinayki, akchinayki. Ejemplo kanayki. Ñuqa kusikunin kaypi kachkan tukuy punchaw. Kay capacitacionkuna chayamunqa. Aleluya, kachkan llamkay trabajo, llumpay trabajo. Amén. Hinaptin hamun damakuna kay mañakuq. Hermananchik Nazaria temprano chayaramun. Gruponwanchus hinan chayaramun. Hinaspam orakunku. Imaynaraq kanman chayna líder? Huk akchiypi puriq líder. Amén. Dama kaspa o caballero kaspa, joven kaspa, sipas kaspa. Imaynaraq ninman? Warmikunata, warmikuna huñunarukusun oración huk horallapas, iskay horallapas. Maypi? Templopi. Musukuna, hakuchik orakuq. Manam kaypi kanchu ejemplo. Pero Tayta Dios nisunki ejemplo ya kay. Ejemplo ya kay. Pero aswanmi ejemplo kananmanta aswanmi kachkanku chupa. Chupa. Conocen lo que es la chupa? La cola. No son cabezas, sino cola. Cabeza piensa, ¿no? Pero la cola no hace nada bueno. Ahí está como de adorno nomás. No camina, no, no, nada pasa. No trabaja nada. Amén. Entonces, imataq kanki qam? Imam kanki qam? Ejemplochu kanki? Ejemplo kanayki. Chaynan damakuna, chayna kaychik. Ejemplo. Huñunakuychik. Jovenkuna, musukuna, saqrata saruychik. Saqraqa pinqaypim churasunki. Ñam pinqachichkasunkiña. Ñam qipapiña kachkanki. Mana Tayta Diosta kasukusqaykirayku. Mana Tayta Diospa palabranta puntapi churasqaykirayku. Pero kachkanraqmi tiempo, ñañallay, turillay. Saqrata saruy. Tayta Diospa palabranwan, palabranta churay. Vidayki chuyanchana, chuyas, sunquykipas chuya purinaykipaq, vidaykipas chuya kananpaq. Chay palabraykim, kay palabranmi ñuqanchikpa medicina hina, hampi hina. Kay palabrata qam leenki, hampisqam kanki. Chay rabiaykitam Tayta Dios hampichisunki. Chay qilla kasqaykitam hampichisunki. Chay chupa kasqaykitam umaman churasunki. Kay palabrata qillqata qam kuyaptiyki. Gloria a Dios. Haykam amén ninkichik? Alabay Tayta Diosta. Alabay. Tayta Diospa voluntadninmi ñañaykuna akchinayki. Tayta Diospa voluntadninmi qam kay palabra kasukunayki. Valiente kanayki. Ñuqanchiksi kachkanchik tutayay ukupi, huchasapa runakunapa ukunpi. Pero manam kayman hamunchikchu puñuqchu. Kayman hamunchik, gloria a Dios ninanchikpaq. Aleluya, papallay. Aleluya. Arí, mam akchinichu. Tutayaymi aswan kachkani. Akchisaqyá. Chaymi yachanayki palabrata. Chaymi qam hamunayki ayunuman. Aleluya, hamunayki wasinman. Orakuq hamunayki, altarman chayamunayki, altarman. Mana hamunachu tiyaykunallapaqchu, mana. Altarman chayamuy. Altarpim chuyachisunki Tayta Dios. Altarpim rimapayasunki Tayta Dios. Gloria a Dios. Haykataq kasukunkichik? Chiqapchu kasukunkichik? Kasukunki aw? Qam kasukunki aw? Sichu mana kasukunkichu infiernoman rinki. Quedankipuni mana kasukuspaq. Ninmi para Tayta Dios palabranpi, mam pay burlasqa kanmanchu. Mam yanqachu rimapayawachwan Tayta Dios. Rimapayawanchikqa kasukunanchikpaqmi. Imaynam ñuqanchikta kamachiwanchik tayta mamanchik aw? Nisunki kayta ruway, llamkamuy utaq pichay, rantimuy imas nisunki. Qam manam niwaqchu. Ima ninki? Rantimuy. Ha? Rantimuy. Entiendenichu? Ya warma, imataq pasasunki nisunkichik? Mana qam upachu kanki, imam kanki. Imatam ruwanqa mamayki? Fua. Malcriada, sinvergüenza, manachu kasukuyta munanki? Qhari kaspa, warmi kaspa, mana kasukuq. Si chayna ruwan tayta mamanchikkuna, imataraq ruwawachwan Tayta Dios? Pero ñuqanchik abusanchikmi. Abusanchik. Pero ninmi palabranpi Tayta Diosqa llumpay kuyakuqmi. Pero fuego consumidor. Viene el día de la ira. Chay tiempom piñakuynin tiempom chayaramunqa. Chaypim qam uyarinki. Chaypim qam yuyarinki. Mana kasukusqaykita. Pay rimapayasurqanki akchinaykipaq. Pay rimapayasurqanki kay palabra ñawinchanaykipaq. Uyarikurqanki qayna wata, haninpa wata, pero qam hinalla ma ñawinchankichu, mana kasukunkichu. Hinallam llullakunki, hinallam sunquyki, umayki, mundo, negocio, pero manam sunquyki kanchu Tayta Diospaq. Tayta Diosta mana kasukunkichu, Tayta Dios nin, primeramente Tayta Diosta kuyanayki. Manachu kasukunki? Entonces, imatataq munanki mana kasukuspa? Imata munanki mana kasukuspa? Chaynalla kasaq. Manam chaynalla kaspaqa salvakunkichu. Kaypiqa peleachkanchik hatun batallata. Hinaspanchik ñuqanchik vencenanchik kay aychaykita vencenayki. Aychaykita venci. Chay aychaykim apasunki qillaman. Apasunki mikuyman. Mikuylla, mikuylla, mikuylla. Purikuylla, negociolla, kaypiqa fuerzapas, aw? Imaynallam chaypi ale wasiykipipas limpianki wasiykita takispayki, ima takitaya takinki. Aleluya. Kusisqallaña qusaykiwan, warmiykiwan. Pero chayaramunki Tayta Dios wasinman miskita puñuq. Runkaykuchkanki. Chaypaqchu chayamuna wasinman. Chaypaqchu chayamuna ñañallay turallay. Haykam gloria a Dios ninkichik. Alabay Dios ninchikta. Chaynaqa manam akchinkichu. Upay upalla ni aleluya kanchu. Chaynaqa manam akchinkichu. Chaynaqa kachkanki tutayaypi. Mundo hina kachkanki. Gloria al Señor. Chaymi yachanayki. Sichu qam kasukunki palabrata ñawinchaspayki, qamqa tarikunki hampita. Tarikunki chuya kawsayta. Tarikunki chiqap kusikuyta. Hinaspapas yachanki Tayta Dios kasukuyta. Kasukuy Tayta Diosta. Ima chaymi sutin buenas obras, buenas actitud, buenas decisiones. Chaymi sutin. Imayna decidikunki? Imatam decidikunki? Jovenkuna, maqay puñuchkan joven. Puñuqllatam rikuni kay joventa. Gloria kachun Tayta Diosman. Puñuqllata rikuni. Manam rikunichu, gloria a Dios niqta. Wañuy puñuymi, wañuy puñuymi hamun. Saqram chay. Satanasmi chay. Alabay a ver. Aleluya. Tayta presencianta. Chaymi, chaypas kaypim, amén. Aquí están los frutos. Kaypim riqsichikunki ham. Pi kasqaykipi ñuqa yachachkani. Hamunki kusikuywan fuego, hamunki, gloria a Dios, aleluya. Suti alegre, despierto, fuerte. Este está bien. Pero si hamunki, este está en la carne. Kayqa kuyanchu Tayta Diosta imaynataq. Saqratachu aswan kuyasqa kayqa. Satanastachu aswan kasukusqa. Kasukunayki Tayta Diosta. Aychaykita sujetanayki. Aychata niyki, yaw aycha. Amam puñunkichu aycha. Aycham chay templopi puñuchikuq. Aycha. Aycham enemigonchik. Aychaqa apawanchik aycha kasqanrayku huchaman, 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 huchaman. Aychaykitam sujetanayki. Amén, uyarichkankichu? Sujetanayki aychaykita. Vencenaykim aychaykita. Aychaqa munan, mana munanqachu altarman chayamunaykita. Mana munanqachu 4 de la tarde chayamunaykita mañakunaykipaq. Aychaqa faltachkanraq, faltanraqmi. Ah, ima sirvaqa ima chamunqa. Chay demoramun payqa, nispa. Mañuqa demoramunichu, suyachkayku qawamuchkani ventanaman. Pipas kanchu, pipas kanchu. Iskay kimsalla pelagatukuna chayaramun. Aleluya. Chaymantañam. Amén chayaramun. Tardeña. Mana mañakuspa. Chaymi puñunki. Uyari mamay. ¿Sabes imaraykum puñunki? Aychayki vencichisunki. Mana sujetaptiyki, mana. Apóstol Pablo nirqa, kay aychataqa ñuqa crucificani. Cristopa chakinpin churani kay aychataqa. Aychawanqa chaymi kan frutos de la carne, ociosidad, flojera. Chaymi frutos de la carne. Aychaqa mana munanqichu Tayta Dios alabanaykita. Aychaqa contranpim hatarin. Ñuqa kay almanchik espiritunchik espiritunchik munan, está dispuesto, aychañataq mana. Amén. Chaymi kay aycha quedakunqa ukupi, kay pachapim quedakunqa. Cristonchik hamurunqa, ñuqanchikqa cuerpo glorificadowanmi risun pataman. Hinaspapas, aleluya, pampawasun, chay aychaqa quedanqan kaypi, hatarimunqa cuerpo glorificado. Amén. Kay aycham enemigo ñañaykuna. Amén. Chaymi vencinayki aychaykita. Aychatam rimapayanayki, aycha. Señor te reprenda, aycha. Carne, Señor te reprenda. La sangre de Cristo. Ama niychu, Satanás, qammi kanki, aychaykim chay. Satanasmi tentawan, Satanasmi puñuchiwan. Mana, aychaykim. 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 Aychata maqay chaypi. Despierta carne. Avívate. Fuego del Espíritu. Si no manan chayasunchu. Ñuqanchik batallachkanchik ñañaykuna. Batallachkanchik sapa punchaw. Libre kananchikpaq. Libre Tayta yupaychananchikpaq. Fuego vidanchikman chayamunanpaq. Allikunaman rinanchikpaq. Amén. Quechuakuna lluqsinan callekunaman palabra predicananpaq. Mana manchakuspa. Testimonio qunanpaq. Sujetakunanmi aychayki. Gloria al Señor. Mateo, Cristonchik nirqa Mateo capítulo 5, verso 16. Chaynayá, qamkunapas runakunapa qayllanpi akchiychik. Huktawan nichkan, evangeliokunapi rimamun Cristonchik. Runakunapa qayllanpi akchiychik. Imaynataq qam purinki runakunapa qayllanpi? Paykuna hinachu kanki? Pulladawanmi rirani, tusuyta qallarirqani, nichkankichus? Ñuqapas paykuna hinam. Qamkunaqa chayna kawaqchikchu. Akchinayki. Akchinayki, ayqikunaykim. Aylluyki huchasapa kaptinpas, ayqinaykim. Chaynapi allin ruwasqaykichikta qawaspankum hanaq pachapi kay taytaykichikta paykunapas yupaychanqaku. Imam valen, ñañay turiy? ¿Cuánto vale ser luz? Ser luz. Akchi. Mana tutachu, akchi. Akchiykunaqa kachkan chuya. Akchiykunaqa kachkan dispuesto a adorar a Dios. Dispuesto a obedecer. Akchiykuna. Pero mana akchiqkunaqa le cuesta mucho. Mana atinchu. Atinichu. Sasa sasam. Ninku runakuna. Sasa sasam achachallaw cristiano kayqa imaynataq chay manam atiymanchu achachallaw imaynataq chay. Paykunaqa kachkan atado. Aychapuni chay. Poder en Jesús. Pero ñuqanchikpaqqa facilchalla. Chuya Espíritu vidanchikpi. Sunqunchikman chayamun Chuya Espíritu. Pay apawanchik oracionman, adoracionman, kusikuyman. Chayllapi mañaykukunki wasiykipi, altarniykipi pasamunki, kurriyllaña. Kaypipas aleluya. Palabram nin, sichu qamkuna kankichik huk iskay kimsa, ñuqam chaypi kachkani. Si qamkuna iskay kimsa acuerdopi churakunki mañakunaykipaq, chaypi ñuqa kachkani. Allinmi acuerdopi churakuy. Amén. Allinmi. Acuerdopi churakuy. Guillermina, allinmi. Sichu qamta nisqayki ñuqa, Guillermina, mañapuway kay ñawiypaq, busniypaq, kuskanchik mañarukusun. Hayasunchik Nazariata, payqa fuego, pay urakuptinqa uyarimunqam Tayta Dios. Guillerminata hayasun. Hayasun, suti riqsillam, gente de oración. Pero fulanata ama hayasunchu, puñuymi aysawasun paywanqa. Tropiezo payqa kanqa. Ima sumaqmi espiritual warmikuna, espiritual qarikuna, espiritual jovenkuna. Procuray espiritual kayta. Ama kaychu tinieblas, tuta, sino akchi. Ama ambientita tutayachiychu, akchirichiy. Pikunam tutayaykachin? Puñuqkuna. Mana Tayta Dios alabaqkuna, huchapi kaqkuna, mana chuya puriqkuna. Alabay Tayta Diosta. Aleluya. Tayta Diospa voluntadninmi chay ñañaykuna. Akchinanchik, yachananchik, purinanchik, rimananchik, ima ruwasqanchikpi akchichkanchik. Ima ruwasqanchikpi runakuna nin paykunaqa allinmi. Chayaykamun wasiyman akchirin wasi. Manachu pipas nisuranki qamta? Qam chayaykamunki, no sé, algo pasa, algo diferente. No sé qué pasa en este ambiente, se cambia. Nisurankichu? Icha nisurankichu, ah, chaw chayaykamun wak runa, algo pasa. Creo que es presencia satánica. ¿Qué pasa cuando tú llegas a una de visita? Kusikunkuchu runakuna, icha rabiankuchu. Amén. Gloria a Dios. Qam yachanki ya, qam yachanki. Chaymi mañakunayki. Chaymi ninayki Tayta Diosta akchichiway. Taytay chuyayachiway. Taytay chuya espirituyki chayamuwachun. Taytallay riqsikunim chiri kasqayta, aycha kasqayta, aychallapi purisqayta. Pero manañam kunan puriyta munaniñachu. Ñawinchaykusaq taytay qillqaykita. Taytay kasukusaqñam kunanqa. Qam niwanki taytay akchinaykim akchichaschiki yanapaykuway, yanapaykuway. Kikillanchikmanta mana atinchikchu, Tayta Dioswanqa atinchikmi. Tayta Dioswanqa atinchikmi, ñañaykuna. Chaynayá qamkunapas runakunapa chawpinpi akchiychik. Allinta ruwaspaykichik. Hanaq pachapi taytaykichikta, aleluya, allinta ruwaptiykichikmi paypas kusikunqa Tayta Dios. Runakunapas ninqa, amén, glorificanqa Tayta Diosta. Allin puriptinchik. Qué responsabilidad, ñañallay. Amén. Chayqa qawachikunmi. Eso se nota en castellano. Qawachikunmi. Luz kasqaykita, akchi kasqaykita. Qawachikunmi, mamay, papay. Qawachikunmi. Sutiriqsilla. Sutiriqsilla. Kuyakuyniyki, rimayniyki. Sutiriqsillapuni. Munankichu qam runa masiyki yanapayta? Allintam akchichkanki. Humildechu kanki? Kuyapayankichu? Allintam akchichkanki. Gloria al Señor. Kasukuchkankichu tayta mamaykita? Allintam kawsachkanki. Esposaykitapas valorachkankichu? Chaynaqa akchichkanki. Wawaykikunatapas kuyapayankichu? Allintam akchichkanki Tayta Diospa qayllanpi. Amén. Kachkan huk joven importante, akchiq runa, Babilonia llaqtapi. Babilonia karqa, Babel significa confusión. Chaypiqa runakuna, amén, taytachayuq mamachayuq, pero mana riqsirqakuchu hatun Dios, Tayta Diosta, imayna ñuqanchik riqsinchik payta. Kay joven chayasqa chay Babilonia llaqtaman. Pimantam rimachkani? Daniel sutiyuq. Daniel sunqunman kayta churasqa. Bibliata kichay. Daniel 1.8. ¿Sabes ima ninmi? Danielmi sunqunpi tantearurqa. Tantearu, haykam tanteayta yachankichik? Imataq tanteakuy? Allinmanchu kay, icha manachu allinman. Chaymi tanteakuy. Uyarichkankichu? Tanteakunaykiya. Tanteakunayki. Viajemanmi riyta munachkani. Ninki. Allinchu kanqa icha manachu. Taytay agradakunkichu, voluntaniykichu. Kay Daniel tanteakuq. Danielmi sunqunpi tantearurqa reypa mikunanwan chaynataq tomanan vinokunata mana mana chaskinanpaq. Chayraykum chay palaciopi serviqkunapa kamachiqninta ruegakurqa, manam ñuqa mikuymanchu reypa mikusqantaqa. Paykunapa mikuynin karqa imaynayá? Quizás chay mikuykunata quykurqa, ofrecerqa Satanasman. Pero payqa munarachu contaminakuyta. Mana munarapunichu, sino payqa nirqa, Tayta Diosniytam ñuqaqa honrasaq, kasukusaq, respetasaq. Arí sasam kanqa. Chaypi kachkarqa chay ukupi demoniokunapa ukunpi, en la guarida de Satanás, como decía. Pero payqa nirqa manam. Wañunay kaptinpas ñuqa manam ñuqa paykuna hina kasaqchu. Manam paykunapa mikunanta mikusaqchu. Ñuqaqa, gloria al Señor, kasukusaqmi Tayta Diosniyta. Gloria al Señor. Ñuqaqa makinpim kawsasaq. Manam ñuqa mikusaqchu. Entonces, imaynataq karqa Daniel? Fiel. Fiel. Manam traicionerochu. Fiel a Dios. El que peca traiciona a Dios. Traiciona. No traiciones a Dios. No traiciones más. Ñam llumpaytaña traicionanki. Amaña traicionaychu. Amaña qam qipanchakuychu Tayta Diosmanta. Payman masta asuykuy, masta asuykuy payman. Gloria al Señor. Decidikuy tanteakuy allinta. Tanteakuy ruwayniykiwan, rimaynaykiwan, imayna ruwayniykiwan lliw negociochu imam, viajechu imam, estudiochu imam, allinchu kanman taytay. Allinchu kanman kay, Dejaruyman obraykita. Pasakuyman munasqay horas, purikamuyman. Allinchu kanman, ejemplochu kayman. Akchiymanchu chayna. Chaymi kunan sunquykiman churanayki akchiyta munani. Damakunapa chawpinpi, caballerokunapa chawpinpi, mozo sipaskunapa chawpinpi, Tayta Diospa voluntadnin akchiy. Ama nichunkuchu, chay hermanoqa manam allinta riman, rimanchu, puñuqllam hamun. Chay hermanoqa manam kanchu chuya espíritu, manam nunca waqaqta rikunichu, wiqinpas chakiy chaki, manam kanchu wiqillanpas. No hay presencia de Dios. Cuando hay presencia de Dios hay lágrimas. Sichu kanja presencia de Dios, wiqim hamukun. Tayta Diospa qayllanpi. Tayta Dios nin wakpis kachkan rodom, redoma sutiyuq. Cada unopim kachkan uyarichik. Redoman. Chay suma sumaqsi kay canasta hina o fuente hina wiqinchik chayman sutun, sutun, sutun. Wakinpam huntaruña rebalsachkanña. Pero Tayta Diospaqsi chay olor fragante. Olor fragante. Wiqinchik. Pero wakinkunapam kachkan chay fuente chaki chaki. Huk kanchu ni una gota. Fuente kachkanñachu. Amén. Lágrimas, wiqi kachkanchu. Ñuqap kachkan. Gloria al Señor. Fuenteykim kachkan Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Chay wiqiykita churanki akchichiway. Akchichiway, papay. Qanmi akchichiwanki. Quway chuya espirituykita. Akchinaypaq. Haykataq ninkichik chayta? Ninaykipunim. Daniel hina tantiakurqa. Ñuqa Daniel akchirqa. Llaqtanpi maypipas jovenchalla adolescente chayaykurqa inteligente mayman waka Babilonia lawman rey Nabucodonosor nisqanman apuruna karqa. Ay, Dios mío, chay munarqa gobernayta mundo enterota. Hinaspa preparayta munarqa jovenkunata sirvinanpaq palacionpi. Mikuchiy allinta chay wawaykita mikuchinayki qampas. Sapa punchaw ama quychu papa frita, papa frita. Allinta mikuchiy quinuata, triguta, pescadota mikuchiy. Chay umanpaqmi, cerebronpaqmi. Wawakunam debiluchu. Imata mikuranki kunan punchaw? Imata mikuranki, hermana? Ah. Qué linda. Segundo, hígado, Dios mío. Kay ñañanchik Nazaret yanuru con sopa de verdura, pura verdura con huesos, carnes. Después de segundo, hígado. Chayna, imata mikuranki qam? Mana mikuranichu. Mikurankichu qam, mamay? Manachu mikuchisuranki wawayki? Mikuranki? Imata? Ima nin? Qué rico está ulluquito, ¿ah? Allinmi chay ulluquitupas. Chayna mikuyta yachanayki. Mikuyta yachay. Mikuy calabazakunata, verdurakunata. Amén. Chay yacharqa kay rey Nabucodonosor mikuchiychik allinta umayuq kananpaq. Pero kay Daniel nirqa mana munanichu. Aychanta, kuchinta, mana munanichu. Ñuqaqa mikukusaq verduras, ensaladas. Mana, manam. Qilluyarunki uyaykipas, mana allinqachu uyaykipas, mana, mana. Porque imata ruwarqa Daniel? Taytay, pon vitaminas. Vitaminata churay kay mikuyninmay, taytallay. Fuerte kachas kasaq ñuqa. Aleluya. Tayta Dios, paymi churan vitaminata. Ñuqa karqani yaqa kimsa wata pruebapi mana karqachu qullqi. Yakuta tomaq kani, taytay. Vitaminata churay kay yakuman. Qamqa churankim vitaminata. Churay kay yakuman. Fuerte, por fe. Mana wañurunichu. Kimsa wata. Kimsa wata. Chaymi qam vitaminata churanayki. O mañakunayki. Tayta Dios vitamina qusunaykipaq. Churananpaq mikuykipi, mikunaykipi. Amén. Así que Daniel allinta tanteakurqa, fiel karqa, firme espiritualmente. Imaraykun chaykuna tanteakurqa Daniel? Tayta Diostam agradayta munarqa. Tanteakunaykim firme kanaykipaq. Tayta Dios agradanaykipaq. Aleluya. Chayna kaptiykiqa Tayta Dios respaldasunki. Respaldasunki. Juan 1.15, imanintaq? Juan 1.15 nin, Juanmi paymanta willakuspan nirqa, paymantam nirqani, qipay hamuqqa ñuqamantaqa atiyniyuqmi. Payqa manaraqpas nacichkaptiymi karqaña. Amén. Cristo, la luz de en las tinieblas resplandece. Amén. Ahí está Juan hablando de Cristo. ¿Quién es Cristo? Es luz. Satanás es tinieblas. Cristo unchikmi luz. Amén. Pero kay akchi kaptin pitaq tenemos que apagar, si no nadie lo puede apagar. Amén. Si akchi hamunqa ñuqanchikman, sunqunchikman, manam pipas apagayta atinmanchu. Si Cristonchik rata ratarachin chay akchiyta, chay akchiyqa ñuqanchikwanmi kanqa. Gloria a Dios. Amén. Romanos 13, 12 nin kaynata. Ñam tukuchkanchikña, ama aburrikuyñachu. Amén. Nin kaynata, tutan pasachkanña. Ñam akchimunqaña. Ñam akchiy chayamunqaña. Chaynaqa tutayaypi ruwasqanchikkunataqa saqisunchikñayá. Hinaspa kanchaywan pachallichisqa kasunchik. Tutayay pasachkanña. Todo se acaba, hermanos. Pachakusunchik akchiywan. Akchiymi kanchik ñañaykuna. Amén. Qhipa tiempoy karqanchik tutayay. Kunanqa akchiymi. Cristonchik ima nirqam? Juan 8:12. Huktawanmi qamkunata niykichik, ñuqam kani runakunapa akchi. Yo soy la luz. Runakunapa akchiyninmi ñuqa kani nirqa. Ñuqam kani luz. Pipas qatiwaqniyqa manam tutayaypi purinqachu. Payqa ñuqa hinam akchinqa. Payqa kanqa kawsay qukuq akchiyniyuqmi. Ima sumaqmi kawsaq qukuq akchiyniyuq. Haykataq puriyta munankichik akchiyniyuq? Kawsaq puriq akchiyniyuq haykataq? Amén. Haykataq qamkuna payta qatikunkichik? ¿Siguen las pisadas de Cristo? Hay que seguir las pisadas de Cristo. Si paywan ñuqanchik akchiypi pay akchiwasun, allinpichu purisun icha manachu? Allinpim purisun. Porque akchiwachkanchik ya. Estamos en luz, nos damos cuenta de todo. Pero mana pay kanqachu vidanchikpi, imaynam purisun tutayaypi. Piwantaq tutayaypi purisun? Mana allinwan, Satanaswan, que el Señor lo reprenda. Amén. Efesios 5:8 nin, qhipa tiempo qamkuna karqankichik tutayaypi. Éramos tinieblas. Ñawpaqtaqa tutayaypim purirqankichik. Kunanmi ichaqa Señorwan hukllaña kasqaykichikrayku akchiypiña kawsachkankichik. Chaynapi akchiypi churinkuna hinayá kawsaychik. Éfeso libroman niykurqa apóstol Pablo iglesiaman. Ñuqanchikpas kanchik Tayta Diospa iglesian. Amén. Cristonchik niwanchik qhipa tiempokuna, ñawpaq tiempokuna. Amén. Qamkuna karqankichik, purirqankichik. Amén. Tutayayllapi. Éramos tinieblas. Kunanmi qamkuna kankichik akchiq. Akchiypiñam kawsachkankichik. Chaynapi akchiypiña churinkuna hinam qamkuna kankichik. Entonces, akchiypi puriqkunam Tayta Diospa churin. Akchiypi puriqkunaqa manam huchapakunchu. Akchiypi puriqkunaqa manam chiqnipakunchu. Pero tutayaypi puriqkuna, saqra makinpi puriqkuna mana akchiyta atinkuchu. Amén. Entonces, verdadero creyente es luz. Akchisun Cristunchik hina. Amén. Chaymi ñañaykuna qam yachanki. Akchiychu kanki icha manachu. Tutayaychu kanki imam kanki qam yachanki. Sayariykuy. Sayariykuy, sayariykuy. Ni papay. Willakuy Tayta Diosman. Willakuy, willakuy. Ni taytay. Tutayaypim kachkani. Akchiypi purichiway. Qam kutimunkiña taytallay. Kayllañam qam kanki. Qam kachkanki kayllañam. Pachachiway akchiywan. Taytay, Diosllay, arí riqsikunim huchasapa kasqayta. Riqsikunim iskay uya kasqayta. Riqsikunim qilla kasqayta, aychayllapi purisqayta. Riqsikunim imaynalla pensamiento y ñuqa mundulla. Pero manam taytay allinchu kachkani. Churaykuway, hamuy taytay, quway chuya espirituykita. Dame tu Santo Espíritu. Yanapaway taytay. Yanapaway. Aleluya. Papallay Diosllay, hamuy altarman. Chaskikuy Cristuta. Paymi nin ñuqam kani akchichikuq. Yo soy la luz del mundo. El que viene a mí no le echo fuera. El que viene a mí no andará en tinieblas. Payman chayamuqa manañas kanmanchu. Manañas kanmanchu. Aleluya. Tinieblas. Millay kawsay. Chaymi tinieblas. Taytay hamuy vidayman. Papallay Diosllay. Qamman kachun gloria. Akchichiway papay. Makiykimanmi churakuni. Oh, releve bebe yasaya. Yanapaway. Sasachakuypim kachkani. Sasachakuypim kachkani, taytay. Aleluya. Makiykimanmi hamuni. Uqariwanaykipaq. Akchichiwanaykipaq. Tukuy lawpim akchiyta munani. Fallachkanim taytay. Wasiypi tukuy lawpim fallachkani. Manaña munaniñachu fallayta. Urri leve bebe kima arriba yasaya. Yanapaway papallay. Yanapaway punkuta kichaway ni. Palabrayki willakunaypaq. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy. La sangre de Cristo tiene poder. Makichaykita uqarinaspayki entregakuy Tayta Diosman. Makichaykita uqarikuspayki entregakuy. Entregakunim qamman ni. Entreganim vidayta. Entreganim sunquyta. Kay aychayta crucificay qam. Kay aychayta taytay chuyayachiy. Aychaymi qipaman apawan. Aleluya, aleluya. Taytay, haykatam kuyayki, Tayta, haykatam kuyayki, Tayta, kaynatam kuyayki, Tayta, kaynatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa. kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi Aleluya. Manam qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Imaynaraq Oh, relebebebe, kimarribayasay. Mana Oh, aleluya. qanwanqa Aleluya. wañurullaymanmi. Oh, aleluya. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Mana qanwanqa papallay cambiay vidayta, cambiay vidayta. Irolobobobosaya. Ura kamarri wawawawa. Gracias, Taytay, gracias. Gracias, papallay. Gracias, Taytallay. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Gracias, Taytayni. Gracias, papallay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Ura kama riba wa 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 wa. Gracias, Taytay, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Aleluya, sitiochaykichikman. Aleluya. Gracias ta quspanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay. Qamman kachun gloria, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Kusikunchikmi llaqta masinchikkunawan. Amén. Saludukunata chaskikusunchik. Waka llaqta Arequipa lawpi. Gloria al Señor. Ima sutinmi chay llaqta. Hermana Leonisa. Amén. Amén. Ima sutin chay llaqta qunqaruni. Pedregal, Pedregal llaqta. Achkam kachkan wak Pedregal llaqtapi. Haykam saludanchik. Makichanchikwan. Angélica Solier Mesa, Rebeca Pacayauri. Predicaychik palabrata, amén. María Quispe, Juan Carlos Ceballos del Cusco. Lustikiyakuri Tayta Dios saminchasunki, Uber Maywa, Nesida Echejaya Tayta Dios saminchasunki, Fernanda Quiñones, Robert Puma, amén, de Apurímac, Zenaida Sánchez, Rufino Huamán, amén. Makichanchikta uqariykusun. Leonisa mañakuchkan wawankunapaq, papallay Diosllay, qhaway Leonisata uyariy taytallay, wawankunata salvay, Alejandro Hayoxa, paypas taytay iñichiy mastaraq, Uber Maywa, unquchkan taytay yanapaykuy, Brian Rocha taytay, libertay, libertay Brianta yanapay, aleluya, Ruth, taytallay, mañakunikum Ruthpaq, yanapaykuy taytallay, aleluya, Teresa Obando, amén, chaymantapas Carlos Casaverde, amén, taytay, salvay kay almakunata, sanuyachiy kay almakunata, wischuy llapa supay llapa mana allinta, urrakima arriba yasaya, taytallay makiykiman churani kay wawaykikunata, wanakuchun huchanmanta, yanapay taytay yanapay, churiyki Jesucristopa sutinpi, amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin, amén. Aleluya, chayna ñuqan, aleluya, despedikunchik, amén. Tayta Diospa wasinmanta, aleluya, pero manam kay lugarllamantachu, sino siempre ñuqanchikwan pay kanqa, kayllamantam despedikusun. Payqa ñuqanchikwan purinqa may risqanchikpi, amén. Amén y amén. Un abrazo para todos. Amén y amén. Palmas para. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.